kumphulaphuli useluzichaza ngokupheleleyo. Ndiyabulisa kubaphulaphuli beVukani FM. Igama lami ndinguSinemvelo, ifani ngumthalaliso, ndihlala apha eCala. Kanene ngunyaka wasingaphi ukwi-modeling? Kunyaka wesihlanu. Zingaphi titles onazo? Titles endinazo ziyi-7. Yo. Khasibalele. Miss Cala Second Princess 2022. Miss Ofimvaba Queen 2023. Miss Face of Xalanga Second Princess 2023. 2024. Yeah. Then ibe Miss Hustley Premier Queen 2024. Then ibe Miss Youth Impact 2025. Then ibe Miss Remarkable South Africa finalist because nazo ziyabalwa. Okay, yeah. Sivuyela lonto ndifuna uvise nabanye into kokuba iyenzeka lento. So intoni ekukhuthazayo wena ebangela ba umane ufuna uba yi-finalist kwi-pageant competition ezikhoyo? I-pageant ndiyayithanda kakhulu. So qho xa ndiyibukele yabo into like ngizawuthi ndizacacisa njani. Into endenza ndizibone ndiphumelela. Oh yeah. Yabo. So xa ndingenela i-pageant into endiyi-enjoyayo kwazi nokwenza i-sisterhood. Okay. Currently uyi-finalist kwephi? Ku-pageant Girl Closet Ambassador. Uza kuba nini? Uzoba nge-15 kaDisemba. Okay. Uze kubaphulaphuli uzocela inkxaso zivuliwe votes? I-votes sezavulwa zavalwa. So ndiyi-finalist ngoku. So inkxaso endizoyicela apha kubo baphulaphuli inkxaso ye-accommodation. Okay. Ne-sponsorship fee. Because bafuna i-2,000 i-accommodation, i-dress, iswimwear zonke abazokwazi ukuzi-accommodate kulaa mali. Yes. Then kube imali yamatikiti, itikiti nganye 350. Okay. All right. So masiqale kule ndawo ziza kubaphi? Izawuba se-Victoria Theatre eJohannesburg. Okay. Uyomela isakhe isizwe, uyomela iCala. Ndiyomela isakhe isizwe, iCala, i-Eastern Cape, ndiyi-1. neChrizani yonke lonto. Zoyi-3 uyi-1. Ndiyi-1. Uzaba slicer. Okay. So ke benza njani abantu abanqwenela ke ufaka isandla? If unqwenela ukufaka isandla ndiyafumaneka ku-078 222 9206 because amatikiti wona athengwa kwiwebsite. Yes. Afumaneka nase-Pick n Pay nase-Boxer but kumntu oseJohannesburg. Then wena mntu lapha e-Eastern Cape ufuna ukundixhasa ukuze uthenga itikiti liyafumaneka kwiwebsite. Iwebsite ndiyayishare kuFacebook, iyafumaneka kuFacebook, iyafumaneka kuWhatsApp. All right. So zithini social media accounts zakho? KuFacebook ndinguSinemvelo Mthalaliso. Na ku-TikTok ndiyafumaneka @Sinemvelo Mthalaliso. Then ku-Instagram ndinguSinemvelo Mthalaliso. Siyazi ba unyaka sewuphela Sinemvelo, kodwa ke mhlawumbe nazo izicwangciso wena ozilungisileyo. Ngokwe-plans zakho intoni enye osazawuyenza kulo nyaka? This Saturday besenze i-event for uba ndiraise i-funds. But we're still planning uba senze enye event for i-talent show because sithe xa sibona kule event le yami ebidlulile i-artists zininzi apha eCala. Yes. But ke ngoku azifumani inkxaso. Okay. So awukaqiniseki nge-dates nento ba abantu abafuna ukuba inxalenye kwi-talent show le bangenza njani? Asikazikhuphi i-dates but besicinga ilento iqala kaDisemba. Okay. Yintoni xa upha eqongeni ozithembe kakhulu ngayo? Ndiyazi masijaji sijonge ii-looks, ii-walks, indlela othetha yonke loo nto. Uzithembe ngantoni wena? Ndizithembe i-walk Ne? nokuthetha. Okay. Nokunquma. Ne? Okay. Ndicela sitshekishe lena ke ngoku. Ikhona i-question oyikhumbulayo eyakhe yabuzwa useqongeni? Ikhona A1 yayisithini?
it's if you could win Miss Pageant Girl Closet, let's say ambassador, Yeah. what would you do for the community? Yayisithini impendulo yakho okanye izawuthini impendulo yakho? Eke. Impendulo yami ingathi njengoba mna lento okanye advocates against gender based violence Yes. and femicide. So I would do an event whereby we'll make awareness about gender based violence and femicide. And kuqokelelwe abafana kuthethwe nabo mostly because ngabo kakhulu aba basakhulayo efuneka befundisiwe uba umuntu wesifazana akabethwa yahlonitshwa. All right. Sesifikele ke lixesha loba siye engomeni. Uthini umotivator abanye abantu abatsha? Ndizawuthi no matter what happens, keep going, keep moving. Ubomi obivuka uzivuthulule qhubeke nobomi. Okay. Sicela baphindele inamba abo bakhange bayibambe mhlawumbe baqubule bayofuna into yobhala bakufumana njani? Ku 078 222 9206 078 222 9206. All right. Yazi ke soze sivale singabuzanga sinemvele into yoba ngokwamaphupha akho uzibona uphi ngayo yonke lento? Ndizibona pageant director. Ne? Yes. Aw, sinemvelo man. Jonga ke nathi siyivukane FM sikunqonelela ke impumelelo uhambe uphumelele phaya. Thank you. Right. Sambe ke mphula basekhaya sivale inkqubo ngolo hlobo ngakumbi